Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Байанай ыйа ыйа саҕаламмытынан бука барыгытыгар итиистин эҕэрдэ буолуохтун! Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит бүгүн чэппиэр эһиги күөх экраҥҥытыгар эйгэ биэрии саҕаланна. Онтон дьиэ кэргэн биир үтүө үгэһэ биллэн турар учуор утума буолар. Ол аата кэскиллээҕи көлүөнэттэн көлүөнэҕэ биэрэн тиэрдэн иһии буолар. Бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттар кэлэннэр ыалдьыттыахтара чаас кэриҥэ биһини кытта бииргэ тэҥҥэ буолуҥ диэммит ыҥырабыт. Бүгүн дьиэ кэргэҥҥэ утум хайдах салҕанарын, сайдарын туһунан кэпсэтиэхпит. Онон биһигинниин биир эйгэҕэ буолун. Бүгүн Саха радиотын күнэ буолар, онон бука бары коллегаларбытын эҕэрдэлиибит. Саха радиотын күнүнэн, онон кэргэммин чуолаан эмиэ Марияны эмиэ эҕэрдэлиибин. Мария эмиэ онно Үрдээх үчүгэйдик үлэлии-хамсыы сылдьар. Онон күөх экранна тиэрдэрбин Дьэ махтанабын. Оннуттан биллэн туран мин эмиэ коллегаларбын, урут үлэлии сылдьыбыт үлэһиттэрэ эмиэ эһигини бука барыгытын эҕэрдэлиибин, түгэнинэн туһанан уонна биллэн туран биһиги көрөөччүлэрбитигэр махталбыт муҥура суох, араадьыйаны таптаан, сэргээн истээччилэргэ. Онтон урукку кэмҥэ саха араадьыйатыгар Тааттаттан сонуну кэпсиир Анастасия Мархоева куолаһын үгүс киһи өйдүүр буолуохтаах. Кини Таатта хаһыакка уһун кэмҥэ үлэлээбит, биллэр суруналыыс, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Анастасия Мархоева туһунан кинигэ күн сирин көрөн эрэр. Биһиги студиябытыгар кини бииргэ төрөөбүтэ кэллэ Лариса Александровна Аввакумованы көрсүөхэй. Пожалуйста. Чэрэ Лариса Александровна киир, киирэҥин чөбатык олор, сэһэргэһиэххэ үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн, дьаттон бу долгутуулаах, кэтэһиилээх күҥҥүт үүммүтүнэн диэххэ, Анастасия Александровна туһунан кинигэ бүгүн күн сирин көрөр Дьокуускай куоракка. Дьэ, ити туһунан бастаан. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах Саха сирин олохтоохторо, Бука барыгытын эһигини бүгүн бастатан туран эдьиийим, эдьиийбин суруналыыс оҥорбут араадьыйа эйгэтигэр үлэлээбитинэн Саха радиотын күнүнэн итиистиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Наһаа үчүгэй. Чаттан уонна бу бүгүн оттон биһи бу күннэргэ бу Тааттаттан Анастасия Морхоева диэн үрдээх үчүгэй киэҥ ис хоһоонноох кини олоҕун, айар үлэтин туһунан кэпсэнэр кинигэни кинигэнэн дьэ бу Саха НВК-ҕа хаста да сырыттыбыт, онтон бүгүн дьэ туохха Саха медиа конференц-залыгар биһиэттэн бу суруналыыстары, биир дойдулаахтарбытын ыҥыраммыт бүгүн эдьиийбит туһунан өссө төгүл норуокка ахтан санаан аһабыт. Оттон бастатан туран дьиэ кэргэн бу оттон биһиги олохпут саамай дьиҥнээх тутула буоллаҕа дии. Уонна биһиги бүтүн Арассыыйабыт президена Владимир Путин биһиэхэ быйыл дьиэ кэргэн сылынан анаабыта. Онон буллаҕына бу дьиэ кэргэн сылыгар түбэһиннэрэн биһиги эдьиийбит кинигэтин биһиги 10 оҕолоох ыаллар ыаллартан бу билигин бииргэ төрөөбүттэрэ буоламмыт сүбэлэһэн, көмөлөөн, өйөнсөн бу үрдээх үчүгэй кинигэни таһаараммыт үөрүүбүт муҥура суох. Оттон Анастасия бииргэ төрөөбүттэрин, дьэ, хас оҕолоох ыалга кини улааппытай? Оттон биһиги илиспит мутукпут дириҥ, эмиэ хас биирдии саха киһитэ оттон төрүттээх, уустаах, кини оттон өбүгэлэрдээх буоллаҕа дии. Ол сиэринэн оттон биһиги эмиэ айар куттаах икки өттүнэн өбүгэлэрдээхпит. Биһи ийэбит Петрова Евдокия Дмитриевна кини Тыараһаттан төрүттээх, Тыараһа дьиэбэгэнэтиттэн. Оттон эһиги билэргэ курдук ким Иннокентий Илларионович Эртюков диэххэйинчэ. Айар талааннаах эмиэ буойун фронтовик биһиги эмиэ ити аймахпыт буолар. Ото кининэн сиэттэрэн эттэххэ уус тыллаах, бэйэ-бэйэлэригэр үрдээх үчүгэй сыһыаннаах туох үтүө санаалаах өттүкэптэр хыдьааннарыттан мин ийэм буолар. Оттон кини аҕата буоллаҕына туох этэй Чурапчыттан төрүттээх. Хэп ону биһи эһэбит туһунан бу диэн үчүгэйдик билбэппит. Ол гынан баран кини кыһыл бассабыыгын, ревком председателин уонна бу кыһын биһи хайдахтаах курдук кыһын тымныыга олорорбут онно дьэ. күүдэпчилэнэн, кыыдапчыланан дьэ туохтук түргэнник хаарынан сүүрэрин эрэ диэн үһүйээннэри истэбит. Оттон аҕам өттүттэн буллаана дьэ бары билэр саха литературатын, уус-уран литературатын саҕалаабыт Өксөкүлээх убайбытыттан, убайбытыттан, убайбыт эмиэ биһиги удьуорбутугар эмиэ баар. Кини буллаҕына Аммаҕа аҕабыт Амма киһитэ, кини буллаҕына Обокумаптар диэн. Ол ата былыргы та буоллаҕына Федот Захаров диэн бу төрүччүбүтүн оҥорбут киһи төрүччүтүнэн көрдөххө, биһи буоллаҕына ким Арбакыыттар диэн, Албакыыттар диэн бу илин эҥэргэ туох улахан ааттаах-суоллаах ойуттары, дуоҕаттары, уус тыллаах, айар талааннаах уонна уус дьоннору төрөппүт удьуордаах эбиппит. Онон буоллаҕына биһи эһэбит Ньукулай Обокумов оттон бииргэ төрөөбүт инитэ ким Алампа Хабыс Обокумов диэн баар. Оттон билэрбит курдук кини Байанай алгыһын сурукка Өксөкүлээххэ киллэттэрэн оттон саха уус-уран литературатын саҕалаабыттара буоллаҕа дии. Онон чэһитигирдик Анастасия Александровна эһиги улаатаргытыгар көмөтөл көмөтөл баа буолла. Улахан эдьиий быһыытынан. Оннук бөҕө буоллаҕа дии. Холобура биһиги ити оччолордооҕу Сэбиэскэй Сойуус боростуой тыа олоҕор олорор элбэх дьиэ кэргэннээх, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ иитиллибиппит. Оттон ити бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ иитиллэммит бу билигин уонна ити саамай главное эдьиийбит бастакынан төрөөн Кини бу өйүн-санаатын эрдэ тутан, бу элбэх оҕолоох эбиппит, онон мин кинилэргэ, төрөппүттэрбэр уонна бу оҕолор инникилэригэр саамай төһүү күс буолуохтаахпын уонна мин кинилэр улаатыыларыгар, кинилэр дьон буолууларыгар, сиэрдээх олох олорууларыгар уонна бэйэлэрин көрүнэр, килиэптэнэр, дьон тэҥэ олороллоругар бу хайаатар даҕаны идэлээх буолууларыгар көмөлөһүөхтээхпин диэн өйдөөн дьэ биһиэхэ көмөтө улахан. Оттон бары билэҕит, элбэх оҕолоох ыал хайдах олорорун. Бу билигин ити ааспыкка кэпсээбитим курдук, билигин биһиэхэ Арассыыйа да сокуонунан, Хахабыт тэһирин сокуоннарынан биһиэхэ көмө бөҕө. Билигин холобура семейный политика олус актуальнай. Биһигини бу генофонда сайдарыгар диэн элбэх оҕолонун диэн этэллэр. Элбэх оҕолоох дьоҥҥо үрдээх элбэх көмө баар, сокуон бөҕө баар, көмүскэл бөҕө баар. Ол иһин киһи үөрэ-көтө билигин төһө баҕарар оҕолонор, төһө баҕарар дьиэ туттар кыахтаах. Уонна төрөппүт билигин оруола улахан буолан, оҕотун иитиитин бэйэтэ ылан, билигин этэргэ дылы оскуолаҕа урут биһигини төрөппүттэрбит үлэттэн ордубаттар этэ. Билигин була төрөппүт оҕотун бэйэтэ иитиһэр, бэйэтэ үөрэтиһэр, бэйэтэ дьиэтигэр дьарыктыыр. Онон ийэҕэ, аҕаҕа, эһэҕэ, эбэҕэ оҕону бэйэлэрэ иитэллэригэр көҥүл уонна көмө бар диэн этэбит. Оттон былыр биһи аҕана, былыр да буолбатар, 70-60 сылларга элбэх баҕайы кыра оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ туох элбэх мал-хал, туох элбэх туттар тэрил баар буолуой. Онноор билиҥҥи курдук сыттаах уруучука суох этэ. Батта. Аха, ол курдук оттон улааппыппыт. Ол гынан баран ол баай-дуол эбэтэр мебель араас оннук маннык киһи иитиллиитигэр оттон улахан оннук хабыдыала да уһуоҕун иһин ол оннугар элбэх оҕолоох ыалга киһи киһи буоларыгар уонна сиэрдээх буоларга иитиллэр эбит. Онно буллаҕына хаамай оттон улахан оруолу эдьиийбит ылбыта биллэн турар. Эдьиийим буллаҕына бастатан туран үрдүк үөрэххэ киирэн баран бу араас республика араас мааны кыргыттарын, мааны оҕолорун кытта алтыһан, ото бэйэтин култуура диэҥҥэ үөрэннэҕэ дии. Уонна биһиэхэ каникул аайы дьэ араас мааны баҕайы кырасыабай да кырасыабай кыргыттара аҕалар этэ. Биһи буоллаҕына наһаа үөрэр этибит, наһаа кэтэһэр этибит уонна нуучча тылын үөрэт нуучча отделениетын кыргыттара кэлэннэр, саха отделениетыттан кыргыттар кэлэннэр биһигини дьэ үөрэтэллэр этэ. Ону бу билигин репетиторство диэн хайдыбыта дии. Ону оччолорго дьиим дьэ бу бу кыргыттар кытта доҕордоһуутун бастатан туран биһиэхэ көмө балтыларбар бырааттарбар көмөлөһүөхтэрин наада эбит диэн араата санаабыта буолуо дии саныыбын. Уонна дьэ дьиэбитигэр үөрэх кэнниттэн биһиги онно нуучча классиктарын кэпсээннэрин истэр этибит, саха классиктарын наһаа үчүгэйдик хоһооннорун ааҕаллар этэ дьэ хайыннарбыттара ол кыргыттар. Оннуттан оҕо киһи көрөн үөрэнэр буолла. Үөрэнэр буолла дии. Оҕолор билигин. Билиҥҥи да оҕолор, урукку да оҕолор оттон иһин биир бэйэлэрин саастарыгар барытын маннык ылынар, олоҕу ылынар, чэпчэкитик ылынар, үөрэнэр игин саастары бара ааһар буоллахпыт дии кэрдиис кэми. Ол кэмҥэ дьэ элбэххэ үөрэммиппит. Уоннаттан эдьиийим бастатан туран оттон биһи саҕана үлэнэн иитиллии иитиллии диэн баар этэ. Оскуола, ханнык баҕара тэрилтэ барыта оҕолору иитинэн дьарыктыыр, үлэнэн дьарыктыыр этэ. Үлэнэн иитинэн диэн. Бу көмөтө элбэх буолла. Көмөтө элбэх буолла. Инньэ гынан биһиги оттон элбэх оҕолоохпут буоларбыт быһыытынан ынах сүөһү иитэллэр этэ дьоммут. Дьэ ол онно ыабатарбыт даҕаны тахсаммыт ол хотоҥҥо саах күрдьээһинэ, сайынын буоллаҕына торбосторбутун бириэмэтигэр хомуйан аҕалыахтаахпыт, сибиинньэ иитэллэр этэ дьоннорбут онно аспытын ханнык эрэ кэмнэргэ үс холобура күҥҥэ үстэ баран аһатыахтаахпытын ону иһин биир биэдэрэбит улахан да буоллаҕына кыайбат тобоҕо иккилии үстүү буоламмыт уолуй хас кыһый Биһи бииргэ төрөөбүттэр үс уол этибит, үс уолаттардаах этибит уонна сэттэ кыыстаах. Онон дьэ бары үлэһит уонна оттон бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөһөн, көмөлөсүһэн киһи личность быһыытынан отто үрдээх үчүгэйдик итиллэннэх. Эдьиийки Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ буолар буолар дии. Дьэ. Онтон эһиги маннык бииргэ төрөөбүттэргитигэр оннук баар дуо? Биһи буллана че наһаа бу элбэх саҥалаах, холобура кэпсии-псии, дьэ бу эйэрхии сылдьар дьоннорбут эрээри оттон бэйэбит бэйэбитигэр кэллэхпитинэ үрдээх скромнай дьон дьоннорбут ону дьэ ол мин култуура туйгунабын үтүөлээх диэн хаһан даҕаны бэйэбитин бэлиэтэммэппит оттон ыттахтарына буктахтарына ити оттон хуруйан ыытабын ыытабыт эдьиийбит буоллаҕына култуура үтүөлээх үлэһитэ буолбутугар буолуутугар Саха радиотын бэлиэтээбитэ кини буоллаҕына бу Саха радиота миигин бу дьон норуот билинэр талааннаах хурналыыс быһыытынан кини биллэрбитэ диир. Бастакытынан буоллаҕына бу Саха радиотыгар саҥарарбар дьүһүммүн көрбөккө эрэ Анастасия Тааттаттан Анастасия Морхоева диэн чуор куоласпын иһиттэхтэринэ үөрэллэр. Ханна баҕара тиийдэхпинэ эйэргии көстөллөр диир этэ. Онон буланы мин норуот билиниитин ылбытым диэн. Иккиһинэн буоллаҕына кини туох диэн этэр бу оттон туох элбэх киһини араадьыйа көмөтүнэн билсэммин уже маннык суруйар хурукка бэчээккэ киирбитим диэн этэр онон буолла кини дьэ наһаа махтанар уонна Саха араадьыйатыгар үлэлээбит сылларын бу олохтон барыар дылы үрдээх иһирэхтик үчүгэйдик ахтара бииргэ үлэлээбит радиожурналистар ахтара ол иһигэр буоллана дьэ били сонуннары биэриигэ буоллаҕа дии үлэлэспитэ онон Сарсыарда аайы чэйдии олорон бу саха дьоно барыта күн бүгүҥҥэ дылы саха саха араадьыйатын истэллэр, хонуннары. Ханнык республика ханнык муннугар дьэ ханнык үчүгэй иһирэх истиҥ туох буолбутун барытын истэн оттон үөрэр буоллахтара дии. Ото Тааттаттан дьэ чуор куоластаах, кэрээбэт кэпсээннээх, сытыы тыллардаах, үрдээх иһирэх кэпсээн Анастасия Морхоева биэрэр. Дьэ ол сылдьан кини барыларын кытта билсэр уонна Терентий Халыевы Бүлүүттэ, Бүлүүттэн Макар Мыланы, Намтан биир дойдулаахпытын Терентий Халыевы, Хунтаартан Марта Николаеваны чэти курдук барыларын ахтар этэ, доҕордоһор этэ. Уонна оттон кини араадьыйаҕа хаҕаланыаҕыттан Жанна Иванова диэн дьэ бу сонуннар редактор, редакторын наһаа сөбүлүүр, кини майгытын наар дьоҥҥо кэпсиир, кинилиин тапсан наһаа үчүгдүк үлэлиибин диэн хайаа даҕаны бэлиэтээччи. Онон мин бүгүн ити Саха радио журналистика журналистикатын үлэлиир биһиэхэ Сарсыардаттан сибиэһэй сонуннары уонна күнү быһа тохтоло суох кэпсиир араадьыйа суруналыыстарга барыларыгар эҕэрдэбин тиэрдэбин. Ата бииргэ төрөөбүттэр эһиги үһүөн Российскай Федерация суруналыыстарын союһун чилиэнтэрэ буолахыт. Оннуттан баһаалыста. Ити эмиэ хайдах удьуордуу, хайдах туу бэйэҕит Оннук, оттон эппитим курдук икки өттүттэн айар талааннаах буоламмыт ити урут биллибэт этэ. Ол гынан баран ити киһи саһардаан аайы бэйэтэ даҕаны хаанынан киирэр быһыылаах. Эдьиийбит саҕалаабытын кэннэ кини оттон биһиэхэ этэр этэ. Бу биһи маннык хааннаахпыт, маннык туох барыта дьоҕур, талаан хаанынан бэриллэр, онон буоллаҕына суруйар талааҥҥыт тахсыаҕа игин диэн бэлэмнэнин, суруйбуккутун кыратык да суруйбуккутун сурукка тиһэ сылдьын, быраҕымаан, Бэйэтэ куруук блокноттаах буолар, ол блокнотугар суруйар, инньэ гынан ити оҥорбута, суруйбута барыта баар. Онтон биһиги биһиги буоллаҕына эмиэттэн ити бириэмэбит кэллэҕин аайы кыра-кыратык киирэн испиппит. Онтон мин суруйар буолбутум, ону суруйарбар бастакы уһуруйууларбын бэрэбиэркэлиир этэ. Бу маннык сыыһа уһуруйаҕын, бу матыгаҕын маннык көннөр уонна хайаан да суруйан бараҥҥын иккистээн-үһүстээн суруйбуккун хайаан да бэрэбиэркэлээр диэн этэр этэ. Уонна дьон киэнин төрүт устума, дьон киэнин ааҕан баран бэйэҥ киэҥин саҕалаама, оччоҕуна дьон хуруйбут суруга барыта хайыа диэн. Ону игин барытын тутуһан оттон кыра-кыратык хуруйан киирэн Бастаан барбытым. ылына эрэтин ду, онтон хайдар Эдьиийбин сразу ылынабын. Тута ылынабын. Мин эдьиийбитигэр биһи хаһан даҕаны төттөрү эппэппит, хаһан да курубайдаабаппыт, барытын ылынабыт. Ону уонна кини үрдээх наҕыл этэ уонна наһаа корректнай этэ. Бу нууччалыы тыл эттэххинэ. Холобура, өһүргэппэт эн тоҕо итинник суруйан кэбистиҥ диэбэт. Итинник суруйуохха наада, эбэтэр бу маны көннөрүөххүн Сүбэлээн диэн. Сүбэлээн этэр. Уонна биир муодата диэн били суруксут хааннаах буолан били наар сүбэтин барытын ото киһи сыыһа оҥороро ханна барый олоххо мин элбэхтик сыыспытым эмиэ онтукаҕын барытын сурукка суруйар хаһан даҕаны эдьиийим ыҥыран ылан мөхпөтөҕө даҕаны сэмэлээбэтэҕэ даҕаны куруук сурук суруйар ол суругун ааҕаҕын ааҕан бараҥҥын оттон хомойоргун хомойон бараҥын ата хайыаххыный оннук көннөрөргөр тиийэҕин. Хэп оттон итинник чэ хуруйааччылар хойустарын хойустарыгар киирэр кэмин буолла онон хайабыланньата хуруй диэбитэ бэйэн сайабыланньалаан киирэҕин. Онтон дьэ мин буолбутум, онтон мин кэннибиттэн кэлэр Вера Александровна Канаева диэн бу Тааттатааҕы хартыына галереятын дириэктэрэ дьэ кини эмиэ бэйэтин эйгэтигэр бу хаана оонньоон буолан хаалан турбута эмиэ бастакынан уонна киниэттэн киниэхэ мин эмиэ кыратык сүбэлээн ааспытым бу кинигэҕэ кини эмиэ сүрүн оруоллаах били суруналыыстыкаҕа киирбит киһи буоларын быһыытынан үрдээх үчүгэй тыллаах эмиэ ону хайыыбыт ээ туохха эмэ били көрдөөтөхтөрүнэ игин хайыыбын эн суруй мин суруй эн үчүгэйдик суруйаҕын, мин үчүгэйдик суруйабын дэтэ дэһэн атта кыра-кыратык. Иннигинэн үс киһи баар. Оттон итинник уоннаттан билигин даҕаны суруйар дьоннор бааллар. Ол иһин даҕаны бу кинигэ таҕыстахтары таҕыстаҕа дии. Аны ону таһынан холобура ол суруналыыстыка диэн атын эйгэ буолла. Эн булланы холобура хараххар көрөргүн, кулгааххар истэргин, бу сэһэргэһэргин ылаҥҥын бу сурукка тиһэҕин. Холобура сөп бэчээккэ таһаараҥҥын дьон-сэргэ ааҕыытыгар ыытаҕын. Оттон ону таһынан буллаҕына биир дьикти иэйии диэн аны суруйар идэ баар эбит сөп. Холобура бу кинигэ оҥорон таһаарыытыгар Кинигэ туһунан кэпсэтиэххэйин. Кинигэ туһунан кэпсэтиэххэйин. Дьэ бу эдьиийим буллаҕына суруналыыс диэти ааттааҕа диэтибит сөп. Мин буллаҕына кинини этэбин. Үйэтигэр муҥурун булларбатах суруналыыс диибин. Ол аата буллаҕына оттон бэйэҕит өйдүүргүт буолуо. Оттон туох диэн куһаҕан конкуренцияны гин ону-маны ити дьоннор куһаҕаттар, бу суруналыыс куһаҕан диэбэппин эрээри, бэйэтин бэйэтэ личность быһыытынан, бэйэтэ суруналыыс быһыытынан сайдыытыгар холобура туох этэй үрдүк таһымҥа турар диэн. Онон буллаҕына туох этэй кэнники үлэтиттэн оттон туох оҕустук били туох политика өттүттэн оттон улахан куһаҕаннык тугу даҕаны кими да эппэппин но онно хөп түбэһиннэрэн үлэтэ суох хаалан хаалаахтаабыта. Инньэ гынан буллаана суруналыыс өттүнэн кини кыайан бу үлэтиттэн урайан баран кыайан онтукатынан ол хуолунан барбатаҕа. Ол эрээри кини өйдөөх, бэйэтэ мындыр уонна олоххо күүстээх тардыһыылаах киһи буоларын быһыытынан кини кини буоллаҕына атын суолу тутуспута һэр. Кинигэбит аата дьэ Тааттаттан диэн ааттаах эбит. Тааттаттан. Көрдөххө оттон сүрдээх халыҥ, дьэ элбэх үлэ барбыт буолуохтаах. Дьэ кимнээх көмөлөрүнэн дьэ бу кинигэ оҥоһуллан таҕыста? Дьэ буоллаҕына манна ти эппитим курдук бииргэ төрөөбүттэр дьэ бу бары кэккэлэһэн аҕай олоробут. Манна баар дьоннор бары. Дьэ бу. Бу манна баар бу эдьиийим Александра Александровна Морхоева диэн үйэтин тухары туох этэ оскуола иннинээҕи саастаах оҕолорго үлэлээбитэ. Онон кини буоллаҕына билигин оттон ыалдьан олорор, ол да буоллар сүбэтэ-амата биһиэхэ элбэх. Кини эмиэ бу биһигини бу дьиэ кэргэн ылынан киниэхэ махтанан тураммын мин үчүгэй тылларынан этиэхпин баҕарабын. Холобура кини бу туох өттүгүн үөрэх, холобура ити иити туох өттүгэр игин биһигини хайаабата кайбатаҕын иһин кини биһигини иити өттүнэн эмиэ холобура кыраһартахпытына. Илдьэ сылдьан эмиэ оҕолоон, дьыссаакка илдьэн аҕалан барытын туһа бөҕөнү туһалаабыт киһи уонна бары оҕолорбутун барытын дьыссаак курдук дьэ батыһыннара сылдьан көрөн-истэн дьэ бу һибэккини һибэккини үүннэрсэн да эбэтэр буолла батыһыннара сылдьан баты үөрэппит үтүө санаалаах үчүгэй киһибит. Эдьиийим Галина Александровна буоллана бэтэринээрийэ туоҕа эйгэтигэр үлэлиир, эмиэ кини үрдээх общественница, Таатта дьоно барыта билэллэр, кэрэ кэпсээннээх үтүөкэн киһи. Оттон бу мин Кинигэ олоробун. туһунан биһиги көрөөччүлэрбит интэриэһиргиир буолуохтаахтар. Бу кинигэҕэ дьэ ахтыылар киирдилэр да, туохтар киирдилэр билиһиннэр. Бу манна буоллан оттон биһиги үрдээх дириҥ ис хоһоонноох. Бастакытан туран хас биирдии киһи төрдүлээх, төбөлөөх, дьиэлээх, уоттаах, дьиэ кэргэннээх дьиэ кэргэнтэн саҕалаабыппыт оҕо саас устудьуон хаастара бардылар. Онно оттон устудьуонугар эмиэ кини саха тылын үөрэхтээҕэ буоллаа дии, саха тылын учуутала. Инньэ гынан саха тылын учууталларын оҕолору иитэр эйгэҕэ үлэлээбит, өр сылларга үлэлээбит үтүөкэн дьоннор тустарынан эмиэ суруйбуппут. Кинилэр бэйэлэрэ эдьиийбин хайаабытта суруйбуттара. Олус үчүгэй, дьэ онон биһи көрөөччүлэрбит бүгүн бу кинигэ сүрэхтэниитэ Дьокуускай куоракка буолар. Онно биһиги көрөөччүлэрбитигэр анааммыт этиэхпит этэ. Бу дьон туһугар олус бэриниилээхтик үлэлээн, хамсаан кэлбит дьон үтүө аата хаһан даҕаны умнуллуо суохтаах. Онон дьэ үйэтитиллиэхтээх. Онон бу кинигэ тахсыбытынан биһиги эһигини сөтөҥүл эҕэрдэлиибит. Ол кэнниттэн биһиги угуйукка барыахпыт иннинэ баҕар туох эмэтэ кылгастык бэйэҥ баҕаһанааҕын Оттон ити кыратык туохтан быһан кэбиспиппитин халҕаан кэбиһиибит. Бириэмэбит кылгас. Ити буоллаҕына туох этэ? Ити дьарыктанныбыт диэн сөп. Онон буоллаҕына кинигэҕэ билигин оттон балтыларбынаан Вера Александровна, Ардана Александровна буолан үлэлээтибит. Онон буллаҕына биһи бу кинигэ тахсыытынан тон дьоҥҥо холобур буоллубут. Дьиэ кэргэҥҥэ. Үтүө холобур халҕана турдун диэххэйиҥ. Угуйук кэнтэн көрсөхпүт. Чарати курдук кылгас угуйукка тохтоон аастыбыт, салгыы биһигинниин бииргэ болун. Киһи үүнэригэр, сайдарыгар, киһи киһитэ буоларыгар икки сүрүн тосхол баар. Ол удьуордааһын уонна иитии буолар. Удьуордааһын өбүгэ ханнык эрэ үчүгэй өрүтүн, дьоҕурун, сатабылын, талаанын хаанынан иҥэринэн, ону сайыннаран иитиэхтээн туһаҕа таһаарыыта буолар. Бүгүн биһиэхэ аҕатын уонна ийэтин туйахтарын хатарбыт үҥкүүнү олоҕун тутула оҥостубут Дьулустаан Харлампьев кэргэнинээн Юлианалыын кэлэн олороллор. Үтүөкүннэн. Үтүөкүннэн. Оттон биллэн туран, бастатан туран, кимтэн кииннээххитин, хантан хааннааххытын туһунан кэпсэтиэххэйиҥ, билсиэххэйиҥ. Мин Сунтаар улууһун Элгээйи сэлиэнньэтиттэн төрүттээхпин. Онно төрөөбүтүм, онно улааппытым уонна тобу Дьокуускайга үөрэммитиҥ? Дьокуускайга үөрэммитим уонна Дьокуускайга үлэлии сылдьабын. Мин буоллаҕына Кэбээйи Кэбээйититтэн дьабын. Бэйэм буоллаҕына Сунтаарга төрөөбүтүм. Элгээйигэ. Ол куоракка кэлэммин культура колледжын бүтэрбитим. Онно ол үөрэнэ сылдьаммын бу кэргэммин көрсөммүн, билсэммин билиҥҥээҥи буолар Отто Элгээйигэ төрөөбүтүм диэтин. Элгээйигэ туох эмэтэ иккиэҥҥитин холбуур Элгээйи. Онно сылдьан билсэр этигит. Мин ийэм Кутанов. Мулла Хунтаарга киирэн иһэн Элгээйигэ тохтооннор хайа Э, онно төрөөбүккүн эрэ төрөөбүт. Олорботоххут игин. Куоракка кэлэн бараммыт биирдэ билсибиппит аха. Кини Кэбээйигэ улааттаҕа дии. Интириэһинэй эбитти. Ону кииниҥ түспүт сиригиттэн билигин кэргэннээххэ. Наһаа үчүгэй. Чараттан удьуор салҕааһына. Ол туһунан баһаалыста. Аҕан үҥкүүлүүр этэ. Эбээҥ. Эбээм. Чэбээбитэ аҕалым дии. Эбээм буоллаҕына туох манна үөрэммит иккис оскуолаҕа ол үөрэнэр артаана буола Ойуунскай суруйааччы буолта испиктээкил туруора сылдьыбыт. Кыһыл Кыһыл ойуун диэн. Онно ула кини ула эрэкэ дьэрэкэн үҥкүүлээбиттэр. Карке оҕолор. Ол үҥкүүлүүр таҕана оннук төбөтүттэн имэрийэн баран эппит үһү. Оҕолор көрүҥ бу кыыс курдук имигэс буолуохтааххыт диэбит үһү диэн дьоннорум кэпсээбиттэрэ. Ол онтон хаҕаламмыта буолуо диэн курдук хайыыллар. Аҕам буллаҕына 10 саастааҕар була талыллан бу саха сириттэн Ленинград, билигин Санкт-Петербургта куоракка баран биир сыл үөрэммитэ, ол төттөрү кэлбитэ. Аны хатаан били климатизация, онну маннык хатаан хайаабакка сииктээх баайы дии Санкт-Петербург билигин ыалдьан хайаан төттөрү Кэбээйтэр кэлбитэ. Ол кэнниттэн оскуолатын бүтэрэн баран. туохха барар культура колледжыгар үөрэнэр. Бастакы курска үөрэнэн бүтэр уонна отар армия барар. Икки сыл, урут икки сыл этэ Онно икки сылга баран армия службалаан кэлэр уонна дальше үөрэнэр. Колледжы бүтэрэр, ол үөрэнэ сылдьан ийэбин көсөр. Эмиэ иккиэнин күһүттэр. Ийэбит эмиэ Кэбээйиттэн. Ээ, Сунтаартан. Сунтаар, Сунтаар Кутаната. Кутаната. Сөп, сөп. Эбэн аата ким диэний? Павлова Мария Дмитриевна. А, Мария Дмитриевна. Кини буолла туох Горнай Бэс Күөлэ. Онтон ийэлээх аҕан? Аҕам буоллаҕына Кэбээйигэ төрөөбүтэ, ийэм Сунтаар Кутаната. Харлампьева Александра Николаевна, Харлампьев Дмитрий Григорьевич. Сөп, сөп. Ийэҥ эмиэн күүһүт. Ийэм эмиэн күүһүт. Билигин буола Кэбээйигэ музыкальный школа үлэлиир уонна Тэлээрис ансамблы бу аҕам кытта тэрийбиттэрэ. Ол билигин үлэлии турар, уонна Дашаны үлэлии дьаллар. Валентина Николаевна диэн тугун кытары. Оччоҕуна олох үҥкүү кэрэ эйгэтэ эйиэхэ кыра оҕор дэххиттэн. Кыра оҕор Бэйэҕин өйдүөххүттэн ылата буоллаа дии. Ото бэйэн оҕолооххут оҕолооххут билин. Оҕолоохпут аха. Уол оҕолоохпут. Кини үҥкүүгэ так сыһыана уох. Кыраһайдьан кыраһайдьан күлэбитэ уох билигин тохсус класс. Ото билиҥ оҕолор били бэйэлэрин баҕаларын эмиэ истиэххэ наада дии. Ол иһин болан кини хим биир отто уруһуйдуурун сөбүлүүр. Уонна күнү быһа уруһуйдуур, билигин ол проект оҥоро сылдьар, футболкаҕа уруһуйдаан бэйэтин тугун онтукатын булла быһыылаах. Тохсус класс дииртэ ханнык школа? Второй школа үөрэтэр. Дьулус оттон бииргэ төрөөбүт хаскытый? Эн бэйэҥ бииргэ төрөөбүккүттэн хоҕотоҕун күүһүккүн дуу, бэтэр бииргэ төрөөбүттэргэр эмиэ күүһүттэр бааллар дуу? Биһи була биһиэбит. Э, аха. Биһиэн бары ичи музыкальный школа бүтэрбит. Кэбээйи тугун уонна бары ансамблга тэрээрискэ дьыппыт. Онтон була туох икки кыра дальше манна кэлэн студенны кэлэн бараннар биир ситимҥэ сылдьыбыта бүтэрбитэ үөрэҕин биир буоллаҕына билин умсан ансамблга бар. Студент. Ол умсан ансамбл мин бу СУФУ Иһинэн. Иһинэн тэрийбиппит. Тэрийбитим. Ол туох эмиэ туохтаах хаддар. Тоҕо умсан диэн Дьэрэ итини аата интэриэһинэй дии. Ол була туох умсан диэн тыҥырахтаах көтөр, хотой бииһин ууһа Кэбээйигэр бар дииллэр. Аҕам ник диэбит огор. Ону буллаҕына ол күһүн кустуу дьоммун арыйахтаах сылбар ровно умсаны көрүппүт. Аҕабын кытары кустуу Онно өөчө туора знак инде кудук хадара умсан диирим болу мужской ансамбл тарихым барбытым диге. Үрехинниктен аттамыта. Онна үҥкүү коллектива буолла. Онно билигин Умсан диэн ааттаах. Умсан диэн аттаах. Аҕам бэйэтэ тон үҥкүүһүт киһи элбэх эргэ кэрийбитэ буолуо. Итини кэпсиир буоллахха колледж бүтэрэн бараннар, 30 оҕо буоланнар быһаха иһиттэн 15 кыыс, 15 уол буоланнар Ленинград куоракка, Санкт-Петербург үөрэнэн кэлбиттэрэ. Онно буллаҕына туохтара Геннадий Семенович Баишев диэн руководителлэрэ. Онно онтон кэлэннэр манна бу Государственный ансамбль танца Якутии диэн бастакы составыгар үҥкүүлээбитэ. Билигин буолла туох Кыыл уолун Кыыл уолун аатынан Үҥкүү театра. Оса кинилэр кэлэннэр ти арылыннаҕа дии. Бастакы состав этэ. Ол онно бу манна куоракка сылдьан, ол хаҕана гастрол онно элбэх. Куоракка олорбота диэ курдук. Бары кэлии. Нара за границу сылдьаллар диэ курдук этэ. Ол онну бу тэри үҥкүлүү үлэлии сылдьан, ону көрөр үһү маннык Атын улуустан киирэллэр, үҥкүүлүүллэр, конкурстар буолар бу дии. Ону чугаадык үҥкүүлүүллэр оҕолор, чугаадык хамсаналлар эбит диэн буоллаҕына сэргии көрөн Кэбээйигэ ийэбин кытта бараннар Тэлээрис ансаамбыл тэрийбиттэрэ. Алтан кынаттананнар. Кэбээйим оҕолорун сайыннараары диэ курдук. Онно дьэтон төһө өр сылларга ди ансамбл тэриллэн үлэлээтэ хамсаата? Бу дьонум аҕа алталаахха тиийбиттэр. Аҕам була кулуупка бастаан үлээбит. Худругунан. Онтон була ийэм була раз музыкальный школа үлээбит. Онтон була биир сылынан иккиэн бииргэ үлэлиир буолбутум музыкальный школа. Онно 89 сыллаахха бу Тэлээрис диэн ансамблы тэрийбиттэр. Онтон ыла бу билиҥҥээҥҥэ үлэлиир Үлэлии сылдьаллар. Оттон олох көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн хаҥаттан хаҥа ансамбл этон состав уларыйан иһэр буоллаҕа. Уларыйан иһэр, хаҥаттан хаҥа оҕо, хаҥаттан хаҥа үҥкүү диye курдук постановкалар. Вот. Онтон дьоттон бу аҕыйах хонугунан бэйэҥ ураты бырайыак бэлэхтээр дьаҕан саха дьонугар. Дьэ бу тугун туһунан тэрээһин туһунан кэпсээрэ дьэ туохтан туох санааттан бу маннык аҕаламмытай? Бу мантан Аҕабар диэн ааттаах. Аҕабар диэн. Өбүгэ тыын аҕабар. Бу буоллаҕына 2 тыһыынча хүрбэккэ сыллаахха хэттинньи хүрбэ күнүгэр бэйэм айар киһибин оҥорбутум өбүгэ тыына диэн. Киһи була бу бэйэтин өбүгэтин билэр тугун ситимин ситимин сиэрин туомун да билэр убаастыыр буоллаҕына бу орто дойдуга икки атаҕар бигэтик турар буолар уверенно. Ол иһин биһи бу кэргэммин кытары ханна эрэ боростуой концерт буолбакка туора атын оҕустук оҥоруохпун баҕарбыт. Онно ичи туох этэ? Атын оҕустук хайааммыт эр дьоннор концерттара диэн тэрийбиппит. Били барытыгар кыыс уол эмиэ кыттарбыт общий концерттарга онтон буолаана бу кини концердын именно барыта эр эр дьоннор эрэ кытталларын курдук эр дьон сүргэтин көтөҕөр курдук үҥкүүлэрэ хамсаныылара ураты тыыннаах буоларын курдук өбүгэ тыына диэн эр дьоннор аналлаах концерт Ырыһыттарбыт, хомусчуттарбыт, кырыымпаһыттарбыт барыта уол эр дьоннор этэ. Онтон бу буолаары турар бырайыак уратыта дьэ туоххан аһатар чоҕуна. Бу булаана бу үсүһүм болор уже. Өбүгэ тыына аҕабар диэн бу аҕабар туохта аҕам кэриэһигэр хомуйуох иһин була бу декабрга ааспыт декабрга аҕам ох буолбута. Ол кинини анатаары, үйэтитээри, аатын аатын ааттатаары бу оҥорон эрэбит. Сен молодецтар. Ата элбэх көрөөччүнү баҕарабыт булла. Оннуттан ытыс тыһыгар эн аҕан аата ааттаныаҕа үйэтини үйэлээх буолуо диэн. Этитиннэ элбэх коллектив кыттар. Бу манна Үҥкүү ансамбллара кини холобура Кэбээйиттэн кэлэллэр ду кытта? Кэбээйиттэн тэлээрис кэлиэхтээх. Кини туруорбут үҥкүүтүн Кыттыыны ылаллар буолла. Бу аҕам туруорбут иккин күүтүн кэлэн бэлэхтиэхтээх. Муҥха диэн, это Кэбээйи муҥханан биллэр буолуо. Визитная карточка диэн курдук. Муҥха диэн үҥкүү кэлиэхтээх уонна сүр көтөҕүүтэ диэн. Бу аҕам бу Кыталык Бааска диэн Майаҕа Баһылай туох таах батта конкурстаата батта сүр көтөҕүүтэ диэн. Ол ол хаҕана туруорбута уонна онно тиэн кыттар этэ. Үстэ кыттыбыта дуу иккитэ дуу уонна ол иккини эрэ бастаабыта. Улахан ситиһиини. Онтон бииргэ төрөөбүттэр дьэ бу кэнсиэркэ кыттаҕыт. Бииргэ төрөөбүттэрим көмөлөһөллөр. Кыттыбаттар. Мен бу ырыга була туох как постановщик күт туруорааччыбын. Тэрийээччиннэн. Туруорааччыннан. Бу мана түөт болон тэрийһэдьэбит. Бүгэ тыыны. Михаил Николаевич Степанов, Никола Ильич, уонна Федосий. Сөп дьоттон Юлианаттан ыйытыахха, онтон эйиэхэ дьэ бу Дьулустаан курдук удьуор утума салҕанан эн төрөппүттэрин иин баҕар эмиэ үҥкүүһүттэрэ буолуо. Мин төрөппүттэрим үҥкүүһүт буолбатахтар, но ийэм буоллаҕына бэйэтэ үҥкүүлүөн баҕарбытын, оттон хайаан миигин музыкальнай школаҕа эмиэ үҥкүү халаатыгар биэрбитэ. Баҕа санаата бүттэ. Бэйэтин баҕа санаатын толорон. Диэххэ, а так бэйэм буоллаҕына уже кыраһыдьан детсадтан үҥкүүлээн хаҕалаабытым. Онно оттон үҥкүүлээн хаҕалаан бараммын оскуолаҕа киирбитим кэннэ музыкальнай школаҕа Клакина Августина Федоровнаҕа үөрэммитим. Онно буоллаҕына били коридорга сүүрэ сырыттахпына ыҥыран ылан үҥкүүлүөххүн баҕараҕын дуо диэбитэ. Ону үҥкүүлүүбүн сөбүлүүбүн урутуркаттан ол иһин буоллаҕына киирэбин диэбитим онно ол музыкальнай школаҕа киирэн хаалбытым. Музыкальнай школаҕа үөрэммитим, 11 кылааһы бүтэриэхпэр дылы үөрэммитим. Уонна то уже үөрэнэ сылдьан билэр этим бу үҥкүү тугунан барабын диэммин хореограф буолабын диэммин манна оскуолабын бүтэрэн бараммын манна культура колледжыгар үөрэнэ киирбитим культура колледжыгар үөрэнэн бараммын туохха хотугу үҥкүүлэр туохтарыгар салаатыгар киирбитим онно үҥкүүлээбитим онно үҥкүүлээн бүтэн бараммын Гулун ансамблга үлэлии киирбитим. Онно үлэлии сылдьаммын кэтэхтэн Арктический институтка бу иккиэн үөрэммиппит, колледжбит бараммыт. Үрдэтиммит. Үҥкүү иһигин чаакылбаатаҕа Уонна культура колледжыгар хаҥа бисистахпитчи. Онно дьон болаана хатска көрөлороммун көрдөхпүн арай. Маннык Элгээйим оҕолоро бааллар эбит. Ону хайа бу Элгээй оҕолорун хаттан билэҕин иин диэбит. Онтон кэпсээтэ бэйэтин историятын. Ма ийэм төрдө Сунтаар, Сунтаартан төрүттээх диэн кэпсээбитэ уонна ол ийэтин төрүү киирэн иһэн, төрүү киирэн иһэн ол туохха Элгээйигэ төрөөбүт диэн. Онно хайдах эрэ эмиэ судьба курдук дии санаабыппыт. Онтон Кэбээйигэ уже кийиит тиийэн бараммын, хаатыскайын көрө олороммун анна 89 сыллаахха манна 98 сыллаахха манна Полярный звездаҕа кыттыбыппыт биһиги ансамбл. Онно кинилэр ансамбллара, кинилэр ансамбллара гран-при буолбуттар. Биһи буолана лауреат первой степени буолбут. Онно хаатыскаҕа бар онно дьулустаах бааллар, биһи бар. Көрө бирге түсүүбүт баар. Интириэһинэй баали. Атын дьиэ кэргэнинэн туох үгэстээх эти эһиги ыаллар? Биһиги үгэспит диэн ата тыаҕа тахсарбытын сөбүлүүбүт, алаадьастаан бараммыт сирбитин аһатабыт, көрдөһөбүт, үчүгэй. Уонна оҕобут эмиэ дьаһайдьан эмиэ алаадьыннан аһатарын курдук бу маннык үгэстээхпит, сахалар игин диэммит үөрэтэ сатыыбыт. Ата аһылык диэбиккэ диэри бу үҥкүүлүүргүтүгэр оттон хэниэ бөҕөтө барар буллаа дии. Аһылыккытын тут көрүнэҕит дуу киһи оттон дьарык дьарык курдук буллаа дии. Төһө дьарыктанаҕытый? Оттон иһин биир сыанаҕа тахсар киһи, бу көрөөччүлэргэ тахсар киһи иһин биир бэйэбэ бодотун тардына сылдьыахтаах дии. Ол иһин буоллаҕына наһаа хайдах диэххэ наһаа били этим биир аһыыбыт били оны дьарыктанан дьарыктанан оттон ол туохпут ааһан хааларбыт төһө аһаабыппыт иһин ону туох диэххэ били иһин биир биир тугу хииһиддьарга үөрэнэн хаалбыппыт диэ курдук да Ки дисциплинэлээх буолар. Киин буолар. Ол иһин оттон ону тутуһан диэбит. Манна биһиэхэ сурук кэлбит ол курдук Дорооболорун Дьулуска эҕэрдэ Таатта Харбалааҕыттан диэбиттэр. Онно ууга барбытыгар строй этэрээккэ кэлэн үлэлээбитэ диэбиттэр. Онуттан эмиэ ахтан санаан аһыаххайын тоҕо диэтэххэ бу эр киһи буоларын быһыытынан бу үтүө үгэстэр хайатар даҕаны эр киһиэхэ бастакы уочарат туруохтаах буоллаа. Онтон бу үчүгэй бай эҕэрдэ кэлбит. Ахан этэ ити? Хас Китигинча Хостуйни олта. Китигинча хэтте инде кудук. Кысыл үллээбитим строй этэрээккэ. Харбалаахтар өйдөөн хаалбыттар эбит. Бэс көргөлөөбүтүм, оны эһиилгэ Харбалаахха. Ити угу орбута тоха улахан үлээбитим. Бэт оттон үтүөн хайатар даҕаны сүүс төгүл эргиллэр диэччилэр дьон. Онтон үтүөн оттон бу биһиги олохпутугар эмиэ хайатар даҕаны ыра санаа буолан олоххор киирдин диэн диэн баҕарабыт. Сөп. Оннуттан уол оҕолооххут. Уол оҕотун хайда ыйытаҕын Дулустан? Уол оҕону оттон бастан туран туох биһи хаастаах дьону убаастыахха наада диэн. Оннук. Хаастаах дьону убаастыахха наада уонна оттон бу туохха сыһыараатыбын. Айылҕаҕа, сиргэ Айылҕаҕа, сиргэ-уокка дьаһдьабыт, да бу сир астыыбытар даҕаны. Уонна туохха физически сүүрүү онну маннык эт-хаан өттүгэр. Сүүрэбит, бу сылаас ардаҕына иккиэн Сүүрэбит, тута элбэх. Ардыны онну маннык туох базовай туохтары оҥортубут. Оннук була. Бэйэҕин кыаныахтааххын диэн хайы. Билигин тугунан дьарыгырарый бэйэтэ үөрэҕин таһынан? Үөрэҕин таһынан бэйэтэ ийэ тэппитин курдук уруһуйдуур. Туох буолуон баҕарар. В дальнейшем туох IT-дизайнер. Логотиптары, аны манны барда. Аныгы үйэни баттаһа. Наһаа үчүгэйди. Молодецтар. Ото киһи хайдара оннук кэстэ-кэстэ олоруон баҕарар сөп эһигини кытта. Онуттан биһиги бириэмэбит хааччахтаах буолар. Онуттан кэлбиккитигэр матанабыт. Бу курдук оттон удьуоргутун өбүгэ тыына диэн бырайыак уол оҕону иитиигэ хайдах даҕаны маннык үчүгэй эйгэҕэ үөрэтии буолар. Онуттан сайыннаран дьиэ кэргэни аймах дьону түмэр сомоҕолуу тыын кэлэр буолла. Онуттан удьуору ситимнээн бу курдук өссө төгүл эн оҕон эмиэ эйигин аҕатын аатын утумнуохтаах диэн хааллыктаах диэн Эһиэхэ баҕа санаабыт. Бүгүтэр махтал. Сөп, эһиги дьиэ кэргэҥҥэ өйдөһүүнү үһүүнү баҕарабыт уонна этэҥҥэ буолууну. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги билигин кылгас угуйукка барыахпыт. Ол кэнниттэн угуйук кэнниттэн биһиги хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Онон биһигинниин бииргэ тэҥҥэ буолуҥ диэммит ыҥырабыт. Көрсүөхпүт. Дьэ, үһүс түһүмэхпитигэр үктэннибит, кылгас угуйук кэннэ. Онтон дьэ, ийэ уонна кыыс оҕо ситимин туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ студияҕа ыалдьыттар кэлэн олороллор. Биллэн туран, бу ийэ киһи оҕотун кытта, кыыһын кытта чуолаан, биллэн туран, ыга сибээстээхтэрэ, ситимнээхтэрэ саарбаҕа суох буолар. Сэтинньи ый манныгы күнүгэр Чурапчы нэһилиэгэр аан бастакынан бастакытын Чурапчыны Чурапчыны 2024 улуустааҕы ийэ уонна кыыс оҕо күрэҕэ Айылгы норуот айымньытын дьиэтигэр буолбута. Биһиэхэ бүгүн күрэс кыайыылаахтара Лена Луковцева кыыһынаан Дайааналыын кэлэн олорор уонна күрэх ааптара, тэрийээччитэ Алена Саргыдаева ыалдьыттыыллар. Көрсүөххэ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, оттон Чурапчыттан айаннаан кэллигит. Айаннаан Хайдах туораан кэллигит? Оттон ирбистэринэн туораан кэллибит. Суол баар үчүгэй. Этэҥҥэ. Арыйыһыана түспүт. Арыйыһыана түспүт. Сэрдэ маладьыастар кэлбиккитигэр суолу иһэ ахсыбакка биһиэхэ бүгүн да тиийэн кэллигит. Бастан туран отто бу аан бастакытын ыыталлыбыт Чурапчыына күрэх туһунан тэрийээччиттэн ыйыттан ыйытыахха. Дьэ бу туох санааттан быйыл бу ыытылынна? Онтон быйыл бу Россияҕа дьиэ кэргэн сыла буолбута дии биллэриллибитэ. Республикаҕа оҕо сыла уонна биһи Чурапчыбыт улууһугар ыал саргытын сыла диэн биллэриллибитэ. Онно биһи бу күрэхтэһиини толкуйдаабыппыт уонна бу сэтинньи бастакы күнүгэр аан маҥнайгытын Чурапчы улууһугар ийэ уонна кыыс оҕо күрэҕин ыыттыбыт. Күрэхпитин буллаҕына туох диэн толкуйдаатыбыт. Дьиэ кэргэҥҥэ уопсайынан дьахтар, кыыс оруола улахан. Кини буллаҕына дьиэ кэргэн общество сайдыытыгар күүстээх оруоллаах буолар. Уонна кыыс оҕо ийэтин көрөн, ийэтин үтүктэн, били утумнааһын бара турар буллаа дии. Оннук үчүгэй баҕайы ис хоһоонноох, истиҥ баҕайы конкурс буолбута. Хас хас киһи кытынна? Биһиэхэ 17 нэһилиэктээхпит Чурапчы улууһугар. Онтон 11 заявка киирбитэ. Онтон күрэхпитигэр ити 11 нэһилиэктэн, биирдии нэһилиэктэн кыттааччылар кэлэннэр ийэ уонна кыыс кыттыыны ылбыттара. Үрдээх тэрээһиннээх баайытык олох бары оҥостон кэлбиттэрэ. Ол иһин наһаа үрдүк таһымнаах буолбута. Бастакытын ыытылла буллар. Бастакытын ыыталлар, ха. Ол иһин долгутуулаах баҕайы, бары үчүгэй баайытык наһаа күүскэ бэлэмнэнэн кэлбиттэрэ. Иннэ буллаҕына күрэхтэһиибит биэс түһүмэхтээх. Түһүмэхтэрин кэпсиир буллаха бастакытынан визитка буолбута, бэйэни билиһиннэри. Ол онно ийэ кыыс оҕотун хайдах иитэрин кыратык арыйан көрдөрөр, уонна дьиэ кэргэнин билсиһиннэрэр. Онтон иккис түһүмэхпит талаан буолбута. Уран утум диэн ааттаах түһүмэх. Манна була кыыс ийэтинээн бэйэлэрэ үҥкүүлээн, ыллаан, туох талааннаахтарын көрдөрбүттэрэ. Үһүс түһүмэхпит авангард диэн буолбута. Бу түһүмэхпит үчүгэй баай ис хоһоонноох остуоруйа кыыһа диэн ааттаах. Ол ис хоһооно булааны туох диэн. Ийэ кыыһын ханнык баҕар ийэ кыыһын нууччалыы эттэхэ принцесса курдук көрөр дии. Наар киэргэтин, хайыан баҕарар. Ол онтон хибээстээн остуоруйа кыыһын курдук кыыһын киэргэтэн, авангард любой материалтан тигэн маннык кыыһын көрдөрүөхтээх. Оны кыыс хааман көрдөрөр, ийэтэ буллаҕына обраһын көмүскүүр, кэпсиир. Ол түһүмэхпитигэр нэһилиэктэр олох уотунан-күөһүнэн, араас маннык материалларынан оҥороннор наһаа үчүгэй красочнай баҕайы туох түһүмэх буолбута. Интеллигентный баайы, наһаа үчүгэй. Онтон төрдүс түһүмэхпит Олоробут, биһиги экраннаҥы. Экраҥҥа көстө турар дии, туохпут видеороликпыт кылгас. А так туохпут конкурспут бэйэтэ Рутуб каналга тахсыаҕа, полностью тахсыаҕа, онно көрүөххүтүн сөп. Айылгы сайтыгар тахсыаҕа. Шөйдиттэн дьэ кырдьык бары ох курдук бэлэмнэнэн кэлэннэр бииртэн биир күүстээх күрэхтэһээччи буолуохтаах. Оннук. Дьэ оттон ону барыларын баһыйан Лена Луковцева кыыһынаан Даяналыын биһиэхэ бүгүн кэллилэр. Дьэ хайдах бэлэмнэнэҥҥит кытынныгыт? Дьэрэ. Үтүө күнүнэн. То бу конкурс күрэххэ буллаҕына биһиги мин оскуолаҕа үлэлиибин. Онно Иван Егорович Федосеев Доосо аатынан Дириҥнээҕи орто агрооскуолаҕа үлэлиибин. Манна биһиги иитээччи ой Татьяна Ильинична бастатан кини биһиэхэ эттэҕэ дии кыттыаххыт этэ дуо диэн. Онуттан кыыспынаан сүбэлэһэн бараммыт кыттыах кыттарга санаммыппыт. Уонна оттон улахан күүстээх тэрийии саҕаланныта. Румса түстүгүт. Хас түһүмэх аайы бэлэмнэнии кытаанах буолуохтаах. Хас түһүмэх аайы хас хас даҕаны бөлөҕүнэн үлэлээннэр, үлэлээммит, тэрийэн, тон баран кыттаммыт, ситиһиилээхтик кытынныбыт. Эпити күрэххэ оҕото сааһа тутулга суох буолуохтаах. Ото балаһыанньатынан хороллубутунан сэттэ сааһыттан 13 сааһыгар дылы диэн хайаабыппыт. Аха. Онна оттон ону кыргыттар кытыннахтара диэн 13 саастарыгар дылы оскуола оҕолоро ити паспорт ыла илигинэ саастарыгар диэн. Аха. Дьэрэ Даяна, аха, эн хаһыс класска үөрэнэҕиний? Сэттис класска үөрэнэбин. Аха, дьэ, оттон долгуйдуҥ, төһө долгуйдун? Эбэтэр бүппүтүн кэнтэн хадара маннык астыныы, бу мин күрэххэ кытынны, миҥин диэн маннык астыныы кэлбитэ дайыаха. Мин особенно тоҕо Авангарпа жестко куттаммытым. Пуантыга турарбыт таһылтаан, онно хибекким наһаа ыарахан им баа курдук этэ. Туох үрдүөр туппутум дигини? Пуантыга. Аа. Яһаннаах Яһаннаах баайы. Кэппитэ. Туохтан оҥорбуккутуй? Туох чараас материал кыһыл уонна туох пластмасс уураас баннык туохтарга кэтиттэммит улахан сибэкки оҥорбуппут. Эрдэ то маннык дьиэ кэргэнин күрэхтэригэр кыттар этигит да. Эһиги дьиэ кэргэнинэн эбитэр олох бу бастакытын кыайан бараҥҥыт э бастакытын кыттан бараҥҥыт тутатына кыайдыыт то. Бастакыбытын кытынныбыт. Улахан хитиһиибит дьизе. Оскуола иһигэр интэрэһиннэргэ тон маннык кытааччы суоҕа да? Оскуолаҕа тон биһи бэйэбит туспа-туспа кыттааччыбыт холобура Дайаанан маннык иккиэн туохха кытта сылдьыбыппыт үҥкүүгэ Таатта улууһугар Сардаана ансаамбыл үбүлүөйдээх сылынан улахан үҥкүүттэргэ диэн маны тэрээһин ыыппыта үҥкүү күрэҕин. Ол онно бараммыт кыттаммыт кэми кыайбыппыт. Ийэ кыыһынаан диэн үҥкүүбүтгэ. Онно ол үҥкүүбүтүн онно бу бу күрэххэ үҥкүүлээбиппит. Олох кыайар гыстаах эбиккит. Ол күүстээхтик оҕото бэлэмнэнэр буоллаххыт дии. Биһиги тон Даяналыын иккиэн музыкальнай оскуоланы бүтэрбиппит. Мин бүтэрбитим Даяна Буллаана былырыын бүтэрбитэ. Ксения Посельская аатынан оҕо искусство оскуолата. Иккиэн олох эдьиийдии балыстыы курдуктар. Лена хас оҕолооххутуй? Биһиги үс оҕолоохпут. Даяна улахан. Даяна хаамай улахаммыт уонна икки уолаттардаахпыт. Дьэ, дьиэ кэргэнин туһунан кырдык сэгэтэн кэпсиэххэ. Кэргэнин тугу үлэлиирий? Биһи биһиги тон дьиэбит дьиэ кэргэммит аҕа баһылыга Михаил Петрович Сахатранснефтегаз Дириннээҕи филиалыгар водитель, слесарь, слесарь водителинэн үлэлиир. Суоппар. Оттон мин буллаҕына бу оскуолабытыгар бизнес-инкубатор салайааччытынан үлэлиибин. Оҕолорбут кыра улахан уолбут бэһис класс буолла уонна кыра уолбут үһүс класс үөрэнэр. Кинилэр оттон бэйэлэрэ тустуунан дьарыктаналлар. Көҥүл тустуу. Оннуттан кырабыт уолбут Саша хаахымакка сылдьар. Наһаа үчүгэй Оттон саха сиэринэн наһаа үчүгэйдик иитэлиир эбиккит оҕолоргутун. Оннуттан туох үгэстээх этэй дьиэ кэргэҥҥитигэр? Ту биһиги дьиэ кэргэн, ту биһиги тыаҕа олорор ыал буола дьиэ кэргэн буоллахпыт дии. Сүөһү иитэбит, бэйэбит оҕуруот үүннэрэн сайыны быһаттан оҕолорбут ону көрөн, үүннэрэн уу кутан, сайынын оттуубут, айылҕа дьарбытын сөбүлүүбүт, аймахтар сайынын кэллэхтэринэ, биһи тон кэргэмминээн иккиэн элбэх оҕолоох ыал ыалтан наһаа улааппыппыт, оннуттан холбоһон олорон бииргэ төрөөбүттэрбит оҕолор сайынын кэлэллэр бииргэ оттоһоллор. Онно бары оҕолорбутун илдьэ сылдьаммыт оттуубут, сир астыыбыт, айылҕаҕа тахсаммыт оонньуубут. Сүөһүлээхпит диэтин дии үчүгэй баайытык. Онно дьэ үлэ быыһыгар хайдах көрөҕүт? Эдэр ыаллар. Эдэр ыаллар. Онтон аҕабыт көрөр. Кыһынын биһи сайынын буллаҕына тон ынах төрөөтөҕүнэ ынах ыыбыт оннуттан окко бара сылдьабыт олох. Бары күүс Эһээбит, эбээбит, оттон бары бииргэ төрөөбүт оҕолорбутун барытын илдьэ сылдьаммыт. Бииргэ кыра эрдэхтэриттэн бииргэ илдьэ сылдьабыт. Бииргэ төрөөбүт элбэхпит диэтин дии. Хаскытый бииргэ төрөөбүт? Бииргэ төрөөбүт алтабыт. Мин ыал улахан оҕотобун. Кэргэним бииргэ төрөөбүт эттилэр. Кини Үһүс оҕо. Ото маннык туох диэн этээччилэр дии бииргэ төрөөбүт элбэх буолан төрөөбүт дьоннор бэйэлэрэ эмиэ элбэх оҕолоноллор диэн. Эһиэхэ былааҥҥа баар да. Оттон Этте оҕотохтун пока оҕолоохпут. Дьылҕа хаҥайдар. Анныга. Даяна балтыланыхын баран да. Аха, Бырааттары оҥороллор. Дьиэҕэ туох эбээһинэстээххиний маннык үөрэнэн кэллин, оннотон туох иһит суйаҕын дуу, хайдах тугунаҕыный? Оттон дьиэбэр кэллэхпинэ иһит суйааччыбын, дьиэбин хомуйааччыбын. Улахан кыыс-кыыс курдук да. Ас астаһаҕын? Аха. Ийэҕэр оттон сүрүн көмөлөһөөччү Даяна буоллаа дьэ. Оннук Уолаттар ыккардыларыгар оҕотох кыыс. Ата бүгүн биһиги студиябытыгар бу ыалдьыттарбыт оҕолортон тиһиллибит үчүгэй баҕайы дьэ киэргэллэри дьаҕалбыттар. Бу туһунан. Лена бэйэн дьарыктанаанда бу? Аха, бу маннык холобура. Аста бирди-бирди лаҥын көрдөр. То үһүс оҕолобун оҕолонон барамын диэн. Маннык иистэнэр оҕуруонан тиһэр буолбутум. Оттон интириэһиргээммин, оттон оҕолорбор, оҕо кыыспар оттон эмиэ оҥордоҕум дии. Онтон кэлин хакааскыйан оҥороммун дьоҥҥо тиһэн бу курдук илин кэбиһэрдэри, маннык маллаах иһиттэри. Матааччах дии. Хаһан успейдаан бу бартын дэ? Үс оҕолоох, хотонноохтор, өссө бу Сөйдүк көрдөрөн биэрэр буону. Бу түөскэ иилиллэр брошкалар Брошкалар диэн буолар. Түөскэ иилиллэр киэргэллэр, онно бу маннык илин кэбиһэрдэр. Төһө элбэх бириэмэни эрэйэрий бу? Оттон мантан оҥорорго иһин биир толкуйтан тахсар буоллаҕа дии. Бастатан туран толкуйдаан, ол кэнниттэн бириэмэлээхпинэн көрөммүн тиһэбин. Бу бээх кэлэ олоргутун эмэ бээн оҥорбутун да? Бу буллаҕына биһиги конкурска кыайбыппытыгар бу үрүҥ көмүс Ифтара бу. Үрүҥ бириис уонна бу Анжелика Токарева Токарева эмиэ үлэтэ. Бу бэйэтэ тигэн оҥорор. Магия бисера диэн школалаах, аха авторскай бу туга. Наһаа үчүгэй. Бу кыайылаах кыыска маны комплект, Уонна бу кыайыылаах эйэҕэ үрүҥ көмүһүнэн эмиэ Наһаа үчүгэй бириис Үйэлэргэ хаалар, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэр бириис буоллаҕа диэбит да бу. Дьэ, ыһыах аайы дьэ кэтэҕин. Күрэс аайы кэтэҕит. Оттон бу кыайбыт дьон эһиил эмиэ кытталлар дуо диэн? Ох, кыайбыт дьоннор кыттыбат буоллахтара. Дикиннэр уже кэлэннэр туохтарын туттараллар буллаа дии. Кыайыыларын. Кыайыыларын дальше атын ийэлээх кыска туттараллар. Бүрүн көмүһү төттөрү берилер. Көһө туох эрэ бар. Көһө туох эрэ бар. Көһө сылдьар диэн хоох. Ийэ булаана именно бу ийэҕэ онно кыска хааллын диэн маннык токуйдаатахпыт дии. Онно бу таһынан статуэтка биэрбиппит, барыларга номинация анаабыппыт. Анна була сүрүн спонсорбытынан Чурапчы улууһуттан Ил Түмэн депутата Поисеев Дмитрий Николаевич буолбута. Кини билэн бу кыайыылаахтарга ылбыппыт. Олох күлүмүрдээн олорор бастыҥата. Дьэтэн Чурапчы нэһилиэгин түмсүүтүн дьахталларын түмсүүтүн туһунан баһаалыста кыратык сэгэтэн кэпсээрэ. Биһи бу конкурспут аата Чурапчыына диэн ди. Ол курдук биһиги дьахтар түмсүүтэ ааппыт Чурапчыына диэн ааттаах Онтукабыт 2016 сыллаахха Макарова Варвара Васильевна председателлээх хаҕаламмыт. Онтон 2017 сылга кини Болтоҕо нэһилиэгэр баһылыгынан талыллан дэриэбинэҕэ баһылыктыы таҕыстаҕа дии. Ол кэнниттэн Оконешникова Оксана Григорьевна иилээн-саҕалаан өссө күүскэ үлэлээбит. Онтон ити женсовет 5 сылга талыллар. Онтон 5 сылынан 2001 сыллаахха хаҥа состав талыллан, ол биһиги уонна председательбыт Ефремова Дария Савельевна диэн буолар. Биһиги түмсүүбүтүгэр билигин 10 кыыс бар, 10 ийэ, бары араас эйгэттэн дьарыктаах кыргыттарбыт, урбаанньыттар да бааллар, учутал бар, финансовый үлэһиттэр уонна культура үлэһиттэрэ. Бары араас эйгэттэн бу общественнай дьыаланан ити нэһилиэкпит, улууспут сайдарыгар көмөлөһөбүт. Ол үлэлиирбититтэн бэйэбит астынабыт. Оннуга. Ото бу уон киһи бар диэтин дии. Онтон элби элби ылбаккыт туо бэтэр баҕалаахтар хуохтар до. Оттон ох ити түмсүү диэн общественнай түмсүү буллаа. Били хамнастаах айан үлэ буотах. Ол иһин ким баҕалаах. Төһө баҕар кыыс киирэн хөп, төһө баҕар маннык элбиэхпитин хөп. Бары эдэр ийэлэр да? Араһанай. Да баар буолуон сөп. Ону туох дааны хааччах суох ити общественнай туохха. Холобуруттан үлэҕит хамнаскыт туһунан туох киирсэр эһиги туохкутугар? Тон бу дьахтар сүбэтэ тугунан дьиэ кэргэн уопсай хайдыытыгар чөл олохтоһугар үлэлэһэр быллаа ди. Ити уруккаттан биһиги эмиэ оннук курдук ити урукку биһиги халайааччыларбыт биһи иннибитинэ үлэлээбит кыргыттар курдук оннук эмиэ үлэлиибит. Биһиэхэ наставниктардаахпыт. Урукку ити дьахтар сүбэтэр үлэлээбит Екатерина Семеновна, Варвара Васильевна курдук биһиэхэ наставниктар буолаллар. Уонна хайдах үлэлиири кинилэртэн көрөммүт, оннук же үлэлии сылдьар буоллахпыт дии. Онно ити туох баар субботниктарга, нэһилиэк, улуус тэрээһиннэригэр барытыгар кыттыһа сатыыбыт. Ити улахан мероприятиялар игин общественнай түмсүүлэр көмөтө суох ааспаттар. Хин биир оннук көмө наада. Ол иһин оннук. Ото кырдьык бу кэнники куйаар даҕаны ситимэ этэринэн, кэпсииринэн диэххэ улуус аайы бу маннык общественнай дьыаланан дьарыктанааччылар элбэхтэрэ үөрдэр дии киһи көрөн үөрэр, астынар, бу манна тэрээһин буолбут, инньэ тэрээһин буолбут диэн онтон биир оннук улуустан бу Чурапчы улууһа дии олох күөстүү оргуйан олорор Чурапчыга ол күрэхтэһии ыытыллыбыт диэбит социальнай даҕаны ситимнэргэ көрөбүт. Онотон отору кэминэн эмиэ туох эрэ күрэхтэһии Ото биһи үлэбит ол күрэхтэһии тэрээһинэ диэн бу биһиэхэ бастакытын буоллаҕа дии. Били общественнай дьахтар түмсүүтүн идеятынан, көмөтүнэн уонна айылгы норуот айымньытын дьиэтэ биһиэхэ көмөлөһөн биһи бары кыттыһаммыт тэрийдибит күрэхтэһиини. Так буоллаҕына биһиги хайысхаларбыт ол аһымал акциялары ыытааһын, кыаммат ыалларга көмөлөһүү уонна бу билигин анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарга эмиэ көмөлөһүү буолар. Ол чэрчитинэн биһиги бу ыһыл хаҕаланыыта били хаххалыыр сетка баайары хаҕалаабыппыт. Онтукабытыгар бу байыаннай анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттар кэргэттэрэ кыттыһаннар бары биир маннык кинилэри түмэммит помещение улуус дьаһалтата көрөн материал атылаһан ол сетка баайытын хаҕалаабыппыт. Онно ол дьиэ кэргэттэрэ кэргэттэр кэлэннэр бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэтэллэр, билсэллэр, били бэйэлэрин санааларын атыстааллар, түмсэр сирдэрэ буолар буллаа дии. Аха, оннук сетка оҥороммут хин элбэх сетканы ити гуманитарнай көмө барарыгар ыытабыт уонна уолаттар отпускаҕа кэллэхтэринэ эмиэ илдьэ бараллар бэйэлэрэ. Үтүө дьыаланан эмиэ дьарыктанаҕыт. Олус үчүгэй, биир дойдулаахтаргытыгар буоллаҕа дии. Аха. Атын улуустар ото кырдьык эмиэ күөх экранынан көрөөччүлэр эһиги эмиэ холобур оҥостуоххутун сөп, бу курдук хамсааһынынан эмиэ дьарыктаныаххытын сөп. Хамсааһын баар эбит буоллаҕына, онно эмиэ кыттыһыаххытын сөп эбит. Оннук эбит. Дьоттон Лена бу бастакытын ыытыллыбыт күрэхтэһиигэ дьэ кыайыылаах буолан бараҥҥыт, һин биир история киирдэххит дьэ. Аха, уонна күрэх кэнниттэн киһи бэйэтигэр һин биир бу анализтанар, түмүк оҥостор дии. Аха, бу түһүмэхтэртэн дьэ эһиэхэ хаамай ыарахан түһүмэх ханнык этэй? Бу түһүмэххэ, ээ бу күрэххэ хаамай мин долгуйбут түһүмэҕим бэйэни билиһиннэрии. Тон киһи улахан сыанаҕа тахсан саҥарара миэхэ хаамай долгутуулаах. Бастакы түһүмэх этэй? Бастакы. Хаамай бастакы түһүмэх. Оннотон биһи иккиэн Даяналыын тылбытын үчүгүйдүк үөрэтэн диэккэн киһи ураты соҕус буолуохтаах диэн саҥарара холобура миэхэ хаамай долгутуулаах туох. Уоннаттан ол кэнниттэн бастакы түһүмэх кэнниттэн хин барыта орун оннутугар түбэһэн баран испитэ. Оннуттан бу түгэнинэн туһанаммын бу Чурапчыына, Чурапчыына, Чурапчы улууһун түмсүүтүгэр бу маннык үчүгэй баҕайы конкурсу тэрийэн, үрдүк таһымҥа тэрийэн ыыппыттарыгар махтанабын. Биһи дьиэ кэргэн аатыттан уонна бу бу биһи иккиэн кыттарбытыгар көмөлөспүт улахан хамаандабар барыларыгар махталбын тиэрдэбин. Элбэх тэрилтэ, Хоптоҕом нэһилиэгин дьоно, сэргиэтэ бары манна көмөлөспүттэрэ олох. Лена бэйэн оҕо сылдьан үҥкүүлүүр инентин да? Мин үһүс класстан бу музыкальная школа бар биһиэхэ, онно музыкальная школаны бүтэрбитим бэйэм. Ол иһин даҕаны дии үҥкүүлүө. Сыанаҕа тахсар үөрүйэх баар буоллаҕа дии. То бу дьэ эһиги кэпсиир кэммигитигэр манна күөх экраҥҥа күрэх түгэннэриттэн көстөн ааста, көрдүбүт. Олус үрдүк таһымнаахтык ааспыт. Олох Инне биир түһүмэҕэ этэбин да. Төрдүс түһүмэҕинэн аһымал акцията диэн буолбута һэп. Онно кини Или сылаһа диэн ааттаах шөбай түһүмэх толкуйдаабыппыт. Онно улаана туох домашнее задание курдук. Дьиэлэригэр сылдьаннар бэйэлэрин дэриэбинэлэригэр туох эрэ маннык акция ыыталлар. Ийэлээх кыыс. Онно условията диэн туох даҕаны хааччаҕа суох, бэйэлэрэ хайдах толкуйдуулларынан, улахан масштабнай индиан буолуохтаах буолуохтаах. Маннык истиҥ, иһирэх уонна ийэ кыыһын онно кыттыһыннарыахтаах. Ити түһүмэххэ холобура ийэ кыыһын маннык дьоҥҥо көмөлөһүөххэ сөп эбит, маннык үтүө холобурга үөрэтэр. Үтүө холобурга үөрэтэр диэн түһүмэх буолбут эһэ. Онно иккилии мүнүүтэлээх видеороликтары ыыппыттара нэһилиэктэр Вообще көрөргө наһаа долгутуулаах, олох. Ол экраҥҥа ин көстөр турар. Экраҥҥа ол түһүмэх барыта экраҥҥа ааспыта. Аха, маны кыыс ийэтинэн таххыбаттар барыта видеоролигынан. Домашнее задание булла диэн. Ону бары дьиҥнээхтии нэһилиэктэригэр наһаа үчүгэй акциялары ыыппыттар этэ. Холобура, ханнык акциялар Холобура, үтүлүк тикпиттэр этэ. Ийэлээх кыз дьиэлэри олоронно үтүлүк тигэллэр. Уонна били дэриэбинэ дьоно муҥхалыы бараллар бытта, мусула бараллар диye. Онно тиийэннэр түҥэппиттэр этэ. Онон наһаа үчүгэй видеоролик оҥорбуттар этэ. Онно ол эр дьоннор бары туран эрэ махтаналлар, игин үчүгэй баҕайы. Хорохтор булаана ас астаабыттар этэ, бэрэскэ астааннар, ас астааннар ыалларга, кырдьаҕастарга баран түҥэппиттэр этэ. Аһаа, чүө түһүмэхтэрдээх. Бу бииртэн биир киһи сэҥээрэ олоруох курдук. Ата биһиги бириэмэбитин ыган кэллэ диэххэ, онон биһиги бу бачча кэлбит Чурапчыттан кэлбит ыалдьыттарбытын хайаан даҕаны үҥкүүлэтэн бараммыт ыытар буоллахпыт. Лена уонна Даяна баһаалыста тураммыт үҥкүүлүөххэйин. Пожалуйста. Ага. Симэҕэ мэһэйдиир да. Хас биирдии сүрэҕэр сырдык иэйии кыланна, тымтык уотун күөдьүйүүтүн кэтэр курдук түгэн умуллубатын бу сырдык иэйии тапталы бэлэхтииртэн Күндү туох бары сиргэ эн биһиэкэбитин ситимниир дьоллоох түгэн ийэ диэн ытык тыл үөрүүтэ. Кыыс оҕо кэлэн бу сиргэ омук салгыыр аналлаах үрдүк аатайылартан бэриллибит киэргэлэ Улубатын бу сырдык иэйии тапталы бэлэхтииртэн күндү туох бары сиргэ эн биһиги эйгэбитин ситимниир дьоллоох түгэн. Ситимниир дьоллоох түгэ Дьоллоох түгэ Ийэ диэн ытык Тыл үөрдэ Ийэ диэн Тыл үөрдэ Наһаа үчүгэй үҥкүүнү көрдүбүт. Олус үчүгэй, киһи эрэ көрө олоруох курдук, олох. Лена Луковцева кыыһынаан Даяналыын наһаа үчүгэй үҥкүүнү бэлэхтээтилэр. Онтон бу туруорааччы Александра Баишева буолар дии. Улахан махтал. Онтон бу Чурапчыттан айаннаан кэлбиккитигэр эһиэхэҕэ эмиэ бука барыгытыгар итистин эҕэрдэ. Онтон бу курдук тэрээһиҥҥит өссө эһиил 17 нэһилиэк баар диэтин дии. 17 нэһилиэк бука бары кэлэннэр ситиһиилээхтик кытыннар диэн баҕарыахайын. Онтон бу түүҥҥэ биһиги бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр, кырдьык даҕаны удьуор утума салҕана турдун, быстыбатын, туох барыта дьиэ кэргэнтэн саҕаланарын умнуо суохтаахпыт. Биир нэдиэлэннэн өссө биһигини кытта көрсүөхпүт, бииргэ тэҥҥэ буолаарыҥ диэммит ыҥырабыт. Көрсүөххэ диэн.